To pini nelitum APHLC Langpher constituency, nelitum pini APHLC Langpher constituency atum ahin pen tongsekot pherangke atum aphan kechophapon lapen labangso a press meet itum kangni nangkok ke lahelo. Athe patumi apor itum APHLC mate All Party Hill Leaders Conference nelitum a president akehai Sir J I Kathar sir, alangliphan apran karmuji pu bang apran karmuji pu karlen labangso aphuthak ilitum inu pen le karjulong chot lapu kali, imek pensi kethekdunlong, imek pensi alangliphan karplung kethekdunlong. Lasi labangso aphuthak si pini ke-ongdung Karbi Anglong arat, West, East lapen Dima Hasao inglong aso arat an pachini nangpo alam si pini nelitum tongsekot pen nelitum labangso a press meet nelitum ingni ponlo. Athe lahelo, itum a J I Kathar sir aphan kopi apotsi alangliphan apran karmuji aning kehanglo, labanglo kedung alam abangke. Lapen thu labangso abang nelitum arjupon longlo, lapen ke nelitum lahin lahin pen alam enlo, lapen patumi lason aghotona si ghotilo je akehai J I Kathar sir aphan kepithiji pu ladak malom alam atum kali, alanglitum kethe keding lapen alanglitum ke lake Bongo Sena, RSS lapen ke BJP atum si labangso abangke paklem toi pusi nelitum abangke labangke puthiplo. Athe pilo pulo tangte nelitum tumi ke rally ta kali, lapen nelitum ladak ke mass joining ta kali, nelitum pu kaprek kaprek alam nelitum kachi-discuss ji aphansi nelitum haladak Phuloni along nelitum chingrumlo. Puthoi aphi sitame alangliphan kopilo pulo tangte atumi apor si alangliphan kepithiji pusi alangliphan IM enlo, alangli methangsi, J I Kathar sir methangsi phone nangchikurilo, nephan nangkarplung loklo, nangtum non amat nelitum aphan nangkepejokji aphan pini pina bebosta nangklem matiklo pulo. Si nelitum bang phli pho korte atum gari chesik si nelitum alanglitum aphan, alangliphan akehai J I Kathar sir pangthumdunlo, ta alangliphan karvin loklo. Si alangliphan kopai keme, alangliphan kenep po ahut chainong ejon abang tovar parpandun pet amat, halabangso chainong abang tovar pekpedetlo. Amat nelitum akehai J I Kathar sir gari abangke chainong aphan adak pen tetponlet amatsi parplotlo, amatsi alangli abangke parlongbinlo, ta aphi alangliphan kehungdun atum aphan abangke halabangso chainong abang tovar parpandun pet amat achainong aphan petongthuplo. Laso pen ajok akehai J I Kathar sir abangke alang labangso ahut penang akhai lo katlonglo, lapen ajok alangliphan abangke lake plungdun atum penang plungdunlo, lapen lasonsi plunglo je tovar suding plunglo, alangliphan kepithiji avarsai latum longthekthedetlo. Lasi ha rong atok, Phuloni bojar pen ha rong atok, ha kuve abiri, ha chek aphang ajo anta alangtum nangdunsi J I Kathar aphan hadak nangka-attack dun aphan nangdunlo. Osinaki amonit, chinine amonit si alangliphan kepithiji pulo. Lapen pilo aphi lapen ke police atum agari ta nangdunsi la hala kopilo pulo tangte hala killer atum aphan, hala je J I Kathar sir aphan kepithiji pu hala kevang atum aphan kopilo pulo tangte Assam Police atum ke halatum aphansi protection dunrong. Lasi haladak J I Kathar sir aphan ha Dhoniram Timung sir atikup an J I Kathar sir aphan thondun soplo, thondun sop amat haladak abang kopilo gari back kuri adim avedetlo. Si alangphan kepithipo pu ahut alangli J I Kathar sir abangke kopilo pulo tangte gari pen sun peprapji amatsi alangli abangke hem arlo do nangjoilo. Si haladak abangke nelitum APHLC atum, atumi ke asapso kachingrum dolang pusi, pinak pusi bang pho throk atum itum dak dolang, penang amonit atum dolang. Amatsi halatum aphan nelitum konat pensi nangtum kevanglo, kopi akam nangtum nangkeplungdunlo pu amen pen ma nelitum alanglitum aphan karjuji aphan nelitum alanglitum agari khanglo. Bonsitame police saikhi atum abang alanglitum aphan pejokplotlo. Latum aphan odunri, thangta pudunri, alangtum akam pacheklem nang pusi police atum abangke kopilo pulo tangte alangtum aphan avarsai si pithudetlo. Tangte pini Karbi Anglong arat atum aphan itum kepachini abang lahelo. Tangte J I Kathar sir aphan kepethiji pu along Karbi Anglong arat atum kopilo kamathadunji. J.I. Kathar sir akeheno akam kopilo keklem. Pini akehai J.I. Kathar sir ke itum langdamlo pulo tangte itum a-master, itum a-teacher, itum kechinine, itum kethekthe, itum karjulonglelang, lapen itum kethekthe-lang, kachininelang ason an itum aphan nangkapapachini abang. Longri kosonsi kacherai nangji, khei kosonsi kacherai nangji, methang adet kosonsi kacherai nangji, la kadokave lam keme nangkathanlok abang. Tangte alangliphan pichilot te ale doji ma Karbi Anglong arat atum. Lasi neli pudamji ke lahelo. Tumi arnisi isi ke Bongo Sena atumsi alanglitum aphan, alangliphan kepithiji aphan vanglo. Agari ta dak along alam agari kali, Uttar Pradesh agari. Agari ta aban, agari ta aban. Lapen agari arlo nelitum kangpudunji putame police along papangpu longle. Agari arlo hele, bomb kadokave latum ostro hostro ke dolo. Sitame latum aphan rat atum an photo uthaisi hala gari arlo pipisi kedoji ma pu katarlipdunji aphan nelitum aphan agari masi nangpatas longle, latum police atum bidai plot nangpedamji. La-anlo. Lasi lalo pulo tangte itum langdam sinang, itum a-J.I. Kathar sir aphan non Bongo Sena, RS lapen BJP atum apran karlen non phere meme angthek anang bat pik anlo. Lasi neli puji kangtung abang ke lahelo, Team Karbi Anglong, Karbi Anglong Council kachari atum, nelitum pudam ingtung, akehai CEM Tuliram Ronghang lapen akehai Horen Sing Bey atum aphan sitame nelitum pudam ingtung. Te laheihui akehai J.I. Kathar sir aphan kepithiji pu along alanglitum pusi langdun prongpo ma, mate alanglitum tong ketoi akam lo ma, labangsi itum karju ingtung. Nelitum APHLC atum ke akehai Tuliram Ronghang aphanta apran karmuji aphan ning hanghe. Horen Sing Bey aphanta nelitum apran karmuji aphan ning hanghe. Lapen ke Congress atum aphan puno apran karmuji ning hanghe. Kopilo pulo tangte India ke dak ke democracy adet. Democracy adet apotsi democracy along kosonsi kache-fight nangji ma, lake nelitum APHLC mate All Party Hill Leaders Conference atum itum chini peme. Democracy adet ke kosonsi kache-fight nangji ma pulo tangte chohai un-e ongte pichilot nangji, chohai un-e ongte thatbop nangji pu aphan kali. Ladak ke itum kechesong pen, kechesong pen J.I. Kathar sir aphan un pulo tangte kechesong pen le perem vernon. Aphan apran armu nangne ke. Lasi RS lapen Bongo Sena aphan avarsai kipi, kepathiji ahukum kipi puke lake pudamdet me, lake BJP atum lapen lake atum Team Karbi Anglong atumsi latum aphan ke avarsai tholo. Latumsi labangso hubida pilo, lapen labangso along thangta atum pudunde. Athe non kedamtang nelitum West Karbi Anglong nelitum a-constituency tin ta nelitum labangso mass rally nelitum pedobomlo. Halabangso ahut ta kopilo pulo tangte nelitum aphan police atum aphan nangtoidunsi nelitum aphan nangpasiksakdunlok. Nelitum aphan lapuson thaksi ejak atum aphan jail kebeng, ejak atum aphan police atum ason thaksi ingdoi pelap palup nangkam nangklem unpik. Tangte lake kopilo pulo tangte itum Karbi akhei mate inglong aso akhei aphan akemesen angthek lo ma. BJP atum ke non Karbi Anglong ke kopilo pulo tangte itum inglong aso aphan nangkapajutletji pu abang Bongo Sena lapen RS atum keklem alongsi latum abang ke atovar kethopidun atum. Lasi pini Karbi Anglong arat atum aphan itum kapachini ke lahelo, akehai J.I. Kathar sir aphan jongsi kopine kopine alangtum inghoidetlo pulo tangte adai ke BJP lapen ke la council kacharibom Team Karbi Anglong atum, Anglong atum pu alangtum adai che-en nangji. Lapen thu lapu-an chot ta kali, J.I. Kathar aphan le, akehai J.I. Kathar aphan le karlen chot lapu kali. Pini Bongo Sena lapen RS atum aphan alangtum hire si, akehai lo khai lo monit aphan vansi ladak malomso one time aphan atum aphan use po, Karbi atum aphan, inglong aso atum aphan, khei kacherai aphan, lapen lake la itum det kacherai aphan, kaike rat atum aphan kethanbom, keparebom atum aphan, latum kepapathiji aphan, latum akehai lo pen latum monit hire bomlo. Monit hire bomlo. J.I. Kathar sir aphan chot pu kali, mo nelitum aphan an sitame, kadokave aphan sitame, keklem la leaders atum aphan tame, latum lapusonsi pathijoi pethijoi aphan latum non ke-arrange loklo. Lasi jongsi nelitum angbong lapuson akesung, lapuson akam langno dokoklo pulo tangte council kachari atum, Team Karbi Anglong atum, BJP atum adai che-en vek nangji. Pilo pulo tangte non nangsun tanglo. Komatlo nangkapasun ke? Alanglitumsi nangpasunlo lake. Ha osinaki amonit, ha Uttar Pradesh pen, ha konane pen nangpasun, chinine pin amonit nangpasun ke kopilo pulo tangte bang ke ilitum aphan nangpathiji kangruiruipo, kajuipo, poisa ta longponpo. Bonta itum thibinpo. Te itum aning pichilot kopi alilo dopo. Lasi Karbi Anglong arat, West, East lapen Inglong aso arat an chini hurnoi. Pini itum aphan ke bidi pen, bidi langno pensi nangkeklem. Pilo pulo tangte lam pen ke nangchai-un-edetlo ke, lapen ke ilitum kachesong pen nangchai-un-edetlo ke, lapusi ilitum aphan direct itum aphan ipran nangkarmu akam si latum chengtanglo, lapen latum field nangpasun-etlo non. Lasi itum chini hur nangji, Karbi Anglong itum atok ano kedo Inglong aso atum an aphan itum labangso pini labangso press meet pen ajoksi itum pachinilo. Lapen eson abangke ako nelitum choningri ingtung lapen pu ingtung, itum khei hijan lapen chesong raprap hijan atumlo. Nelitum APHLC atum akam keklem, APHLC atum akachesong along kopi apotsi ejak a-political party atum nelitum aphan aning nangdokdundedet ma? Laso aphuthak tame neli than ingtung. Ahut isi ke ilitum kadokave ta ASDC atum aiselo, CPIML atum aiselo, chesong raprap si itum vangbomlo, vangbomlo. Sita pini arni ke kopilo pulo tangte alanglitum kamatha kosonsi ilitum aphan nangmathadunlo. Pini ke ilitum aphan nangkacherapdun pu nohok ta ilitum theklongle ASDC atum aphan ta neli pudamdetji. Kopilo pulo tangte ilitum aphan kopine ke penang sunglo pulo tangte ali nangchi-anun rong, ali aphan nangmathadun. So alanglitum habit kedo-an ahut nelitum sang tangka poisa kechirung adontin kedukdet aphan tame rungpon, kecholongledet aphan tame rungpon, heme jangre aphan tame rungpon. Kadokave kopilo pulo tangte khei aphan arman alangtum kechesong, longri aphan arman kechesonglo apot cholongle nang, junlongle nang, itum alanglitum aphan rapdun nangji lapen pidun nangji pu amen pen kadokave ta itum cherapdunpet, cherapdunpet. Sita pini arni kopilo alanglitum ke, alanglitum ke khei aphan kachesonglo ma, longri aphan kachesonglo ma, nohok ta ledamde. To thik ase, batlo labangke. Puthot aphi sitame alanglitum ke-un-e, alanglitum keklem ke-un-e akam si non All Party Hills Leader Conference mate APHLC atum klembomlo. Tangte labangso along alanglitum ta kopi apotsi nangdodun kliplo? Alanglitum keklem ho ke itum dodun klipkle. Tangka poisa pen chenglok, tangka kipidet atum aphan tame biri aso sajoksi, jero aso sajoksi, gaonbura atum aphan ke thengtheng jiting laplap. Poisa kepidun der chot anta, sang kepidun der chot anta, kachingridun thekthe chot anta, methang methang ahem, methang methang arong asor aphan kachetheng nang, kachechok nang, panda klemlo. Pi apotlo nelitum keklemdun pulote, alangtum khei ajoine si alanglitum ta labangso abangke chesonglo, longri apharman chesonglo pu ajoine nelitum methang alang kesung tame archaklo. Te halabangso atum chematha thekthedet ma, je pini alanglitum ta kachesonglo apot alanglitum along ta tangka poisa pen le itum rapdun thekthe pusitame kisuman akhetrot ke ilitum rapdunsi keme APHLC atum aphan ta, athe APHLC ta khei kejokji aphan, longri kejokji aphan si alangtum ta keklemlo pu anke nangmathadun asonte nelitum ta ning arong parji. Nonke arlo asong atum ta dodun klip, ari kechirung tangte dodun klip ajoine si Bongo Sena, RSS pu atum ke bang akahelo pen vangsi pini Karbi akhei aphan nangkapathi aphan avarsai longloklo. Lahelo. Lasi nelitum APHLC mate All Party Hills Leaders Conference atum ke nelitum pini inglong aso ponte inglong asolo nelitum keplek keplak jat ta ave, lapen thu khei kesunglo pulo tangte BJP, Congress, CPIML atum langle. Kedamtang Moriom Rongpipi aphan sitame police saikhi atum ketheng kechok. Hala ke nelitum hobo pare APHLC kali. Di, sitame nelitum APHLC kali le nang, sitame Karbi apot pu amen pen nelitum thurpak pen chesongpi. Lapen ason thaksi kaprek kaprek akesung tame nelitum ason thaksi nelitum chesongpi. Hala Baithalangso atum, hala Baithalangso along kopula halaso or mobile truck asolai abang, hala aphan ta kipithilot. Haladak ta nelitum doklipkle, hadak ta nelitum kadokave thurpak si dak ta nelitum chesongdun. Thik lason thaksi penap akehai Horen Sing Bey apurial along ta ason kesung vang pulo tangte nelitum ke thurdun pak cherapji. Akehai Tuliram alangtum aning kaheno pen kamatha along ke nelitum ason mathadunde. Pilo pulo tangte alangtum hobo pare khei aphan langseletlo, khei aphan langseletlo, longri aphan chojorlo, sitame ontoto alangtum Karbi pinak apotsi nelitum ke Tuliram Ronghang sar asopo aphan non, apurial aphan non, mate arong asor aphan non, ason thaksi Horen Sing Bey sar alangli hem asor aphan non, alangli rong asor aphan non, nelitum ke kacherapdun aphan ke ready lo, alangli ma kesung pulo tangte. Lahelo, lasi pini Karbi Anglong arat aphan nelitum ke pachini ke lahelo, akehai J.I. Kathar sir aphan kepathiji pu aphansi non malom karlen lok. Lasi ilitum monit chot ke ko-anlo itum alangphan kerai unpo. Tumi jok ta nelitum kepon kevan ahut tame nelitum alangliphan safety pensi vanlo, alangli kevang tu ahut ke alangli labangso gari pen pavangvesi, akaprek gari pen tame pevang nangkok, la-an ta nelitum klem nangkoklo. Tangte nelitum aphan kopilo la alangtum nangka-oinai nangji. Lasi don atum, rat atum, pini Karbi Anglong arat, inglong aso do-an chini-et nangji. Labangso BJP atum ke Karbi aphan le kachenek chotji lapu kalilo. Inglong aso an ke Garo, Kuki, Naga, Mizo, Hmar, kadokave aphan atum ke chenek petpo. Lasi mo ke itum matha nangji, mo ke itum klem nangji. Non komat me ahem jongsi itum piso ke-enji tame itum government aphan chorju nangji. Mane ahem jongsi itum piso hang pusitame itum sorkar aphan arju nangji. Tangte itum kijut kalilang ma lahai? Itum kijut pemelo. Mo ke itum komat ne ahem kithi kejang, non kedamtang an ke itum kithi kejang tame, kithi kungri jang kungri lo pulo tangte itum chiprin cheplong long. Itum parjuje pin pen, itum rong arat jongsi chedon pelo tangte kithitang arpum ke itum meplong long. Sitame Karbi Anglong arat chini hurnon non prapjin pen itum penan piso kedo ta government aphan arju nangpo, lapen ke kachiprin kacheplong ta itum government aphan arju nangpo. Chiprin long ma cheplong longle ma. Kali pulo tangte government aphan arjuje pin pen kachiprin kacheplong pulo tangte non ke itum inglong aso aphan ke non ke itum kesung dun lokpo, bang enep chekpo non ke. Pen piso penan kedo ta government aphan parjuje si itum ke piso penan kechedo pulote lata enep chekpo. Lalo pulo tangte itum BJP itum inglong aso aphan keme-o angthek lo ma la? Keme-o angthek kalipinlo. Lasi pini Karbi Anglong arat atum aphan, inglong aso atum aphan an neli kepachini kangtung ke lahelo. Lasi itum along non kesung ante kesung lok, kesung ante kesung lok, ephrang kesung loksi itum aphan nangparpan tanglo BJP atum pen ajok. Tangte itum pini kopilo kamathapo? Lasi cherok tok pen ilitum kedo nangji akenangsot. Lasi neli pini laso a-press meet pen ajoksi pini inglong aso kedo-an aphan mate Karbi Anglong arat aphan an neli labangso press meet pen ajoksi neli pachinilo. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.